Baśnie z Sumatry. A Sumatran legend. Cmentarz słoni. The Elephant Cemetery. Jest bardzo dużo legend o sekretnym życiu słoni. There are a lot of legends about the secret life of elephants. W jednej pięknej historii, in one beautiful story, they gather, one się zbierają w księżycowe noce. They gather on moonlit nights. Stają na swoich tylnych łapach. They stand on their hind legs. Wznoszą swoje trąby. They raise their trunks. I pozdrawiają księżyc, tańcząc w kręgu. And they greet the moon, dancing in a circle. Według pewnej legendy, according to one legend, na pewnej samotnej górze jest drzewo. There is a tree. A lonely tree on a mountain. Jedno drzewo na górze. One tree on a mountain. To drzewo jest nazywane drzewem śmierci. This tree is called the death tree. Jest nazywane drzewem śmierci, a to dlatego, że kiedy jakiś słoń jest chory, when an elephant is sick, to taki słoń kładzie się pod drzewem. The elephant lies under the tree. Kładzie się pod drzewem i umiera. Lies under the tree and dies. Nic więc dziwnego, że to drzewo jest otoczone całą masą słoniowych kości. That this tree is surrounded with lots of elephant bones. I bardzo wieloma też kłami słoniowymi. And lots of elephant fangs. A kły słoniowe to bardzo cenny towar i bardzo drogi towar. Elephant fangs are very expensive. A więc pewnego dnia jeden kupiec natknął się właśnie na to drzewo. One day a merchant came across this tree. Natknął się na to drzewo i pomyślał, że mógłby stać się bardzo bogatym człowiekiem, gdyby wziął kilka takich kłów na sprzedaż. And he thought that selling these fangs would make him really wealthy. A więc wziął takie dwa kły. So he took two fangs. I chciał je wziąć ze sobą. And wanted to take them along with him. Ale zaczął chodzić bez przerwy w kółko. But he started to walk in circles. In circles, in circles, and round, and round, and round. I po jakimś czasie zrozumiał. And after some time he understood that he would never get out of this forest. I wtedy zrozumiał, że już nigdy z tego tajemniczego lasu nie wyjdzie, jeżeli nie odda tych dwóch kłów z powrotem pod to drzewo. If he doesn't give back the two fangs and put them under the tree. W ten sposób drzewo ochroniło cmentarz słoni. This way, the tree
protected the elephant's cemetery. I chroniło tajemnice i prywatność słoni. And the tree protected the privacy of elephants. Bye!